Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon ia salni skanggipa koborrangode rimchaksoa. Pringni bako an·ching adita koborrangko kan·dike knaarangtena. Assam a·doko 5563 Assam Police Recruitment-na gital post-rangko nakataniko Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma batanggipa mijasalni bako parakataha. Ia 5563 recruitment post-rango dingtang dingtang post-rang donga, jean AB, UB, APRO, Cook aro dingtang dingtang dakgipa post-rang donga. Iani bidingo Assam a·dokni Chief Minister Pa Himanta Biswa Sarma batanggipa mijasalni bako parakatanirangko dakataha. Ia post-rangna agreba ru·utgijan Assam a·doko dingtang dingtang department-rango 15,000 vacancy-rang ba post-rangko nakatatna sienga inenba a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma talatanirangkoba on·angaha. Uni gimin ia post-rango na·simang apply ka·na sikenchim ong·ode da·o na·simang online-o re·angenba apply ka·rikna gita man·gen. Aro talbate ma·sina sikenchim ong·ode anga na·simangna angni Teng·su Blog channel-o re·baenggipa salo video-ko na·simangna talate uiatanirangko dakatgen. Russia aro Ukraine-ni dakgrikaniko an·ching nigenchim ong·ode sal 592 da·al salming ga·dapengaha inenba an·ching nikna gita man·soenga. Ia namen ru·utbegipa aro bakrobegipa dakgrikani ong·enga inenba an·ching nikna gita man·aha. Indake ong·en Russia-rang batanggipa Bristibar salni bako Kharkiv a·jani ning·o donggipa Kupiansk town-o H100 minggipa songko missile strike ka·aha, jeon H100 minggipa biapo cafe aro unbaksanaba grocery store-ko missile attack ka·aha. Ia missile attack ka·anio komibioba sak 50 baten so·otaniko man·angaha inenba parakataha. Ia cafe aro uandake grocery store-ko attack ka·anian Russia a·songni Ukraine-ko chadrapchengaoni one of the most deadliest attack ong·a inenba janapatanirangkoba dakataha. Jeon Ukraine-ko Russia-rangni chadrapchengaoni namen deadliest ong·gipa attack ka·gipa ba chadrapgipa ong·aha inenba talatanirangko dakataha. Jeon sak 52 manderang siangaha ine nikna gita man·aha. Meghalaya a·dokni sak 26 chatro chatrirang Shillong songjinmaona batanggipa mijal attamni bako tom·tome sokbapilna gita man·angaha inenba parakataha. Sikkim a·doko batanggipa salni bako mikkarang dondopilgija jimbe oani a·sel flash flood ong·ani chibang·a hajal hajal manderang neng·nikanirangko chagrongna gita nangahachim aro sak 50 baten ia obostao siangaha inenba an·ching nikna gita man·aha. Indake ong·engon Meghalaya a·dokni sak 26 chatro chatrirang jean Sikkim a·dok dongenba neng·nikanirangko man·achim uako rimbaengon batanggipa mijal attamni bako Meghalaya a·dokni Shillong Skotong songjinmana tom·tome sokatbana gita man·angaha ine parakataha. Israel aro Palestinian-rang da·o dakgrikanirangko nikna gita man·soengaha. Batanggipa mijal Sonibar salni bako Palestinian-rang Gazaoni Israelona missile rocket-rangko rong 5,000 baten goataha inenba parakataha. Jeon ia rong 5,000 baten Israelona goatanio komibioba Israeloni sak 40 manderang so·otaniko man·angaha. Aro komibioba ia Palestinian-rangni Israelona missile-rangko goatanio sak 545 mangni gita manderang saknatbeanirangko man·angaha inenba koborna parakataha. Iani bidingo koborna uiatani gitade batanggipa mijal Sonibar salara Jews Sabbath aro iandake Simchat Torah-ni festival salba ong·a inenba talatanirangko on·aha. Iano somaiosa Palestinian manderangara Israelona missile-rangko rong 5,000 baten goataha inenba parakataha. Iani ja·man Israelba Gaza Strip-ona missile-rangko gopangpilataha. Ia missile goatanio sak 160 baten Palestinian-rango so·otaniko man·angskaha inenba parakataha. Aro uandake sak 1,000 baten saknatbeanirangko man·angaha inenba Palestinian officer-ni gita koborna segitaniko nikna gita man·soaha. Iani bidingo Israel a·songni Prime Minister Benjamin Netanyahu, Israel aro uandake Palestinian a·songni gisepgriko da·o war ong·engaha inenba parakatanirangkoba dakataha. Koborna parakatani gitade Palestinian-rang Gazaoni batanggipa mijasalni bako Israelona rong 5,000 baten rocket-rangko goataha inenba koborna segitataha. Ia pringni kan·dikgipa koborrangde iano matchotaha ripengrang, nisoani knasoani sakantikon mitela. Na·simangni saoba Alto K10 all model VXI condition namako sandigipa donggenchim ong·ode na·simang ia gariko nina gita man·gen. Ia garian angni jakkalgipa gari ong·a. Jean original color, seal engine, Seal apron aro lekka gimikan updated-o donggipa gari ong·a. Ia gariko na·simang ra·anggenchim ong·ode mingsa bostukoba na·simang taridapna gita nangjawa. Kilometer salade 76,679 mang salaha. Ia gario na·simang music system tip top gimikko na·simang man·gen, jeon mingsakoba na·simang tarina nanga dongjawa. Ia garini model de 2012 bilsini ong·a. Uni gimin ia gariko anga 2,35,000 mangmang na·simangna aganenga. Uniko na·simangna bang·gija komiatenba na·simangna palatgen aro na·simangna lekkarangko transfer ka·e on·gen. Da·o an·ching garini sound-ko joljol niangskana.